Jääobelisk valmis siin Maarjamäel 1960. aastal. 75. aastal sai kogu kompleks valmis, aga praegu on ta sellises seisus, et inimestele on ligipääs piiratud. Mis saab sellest kompleksist edasi? Küsimus Maarjamäe memoriaali tuleviku üle on taas üles kerkinud ja on nii lammutamise kui ka kordategemise pooldajaid. Jaa, selle peaks maha võtma. Aga miks? See ei kuulu meie maale. No ja считаю, что всё-таки надо убрать, потому что он уже в таком состоянии, или отремонтировать. Mina arvan, et taastama peaks. See on ikka väga raskes sõjas läbi elanud ja surma saanud inimesed, kes seal maetud. Mina arvan, et võib taastada. Lihtsalt selle pärast, et ta on nii kaua olnud ja ta on seal ennast juba sisse töötanud. Need kuusedki, mis seal kõrval on juba suurteks puudeks kasvanud. Mitmed kunstiteadlased on toonud välja kompleksi unikaalsuse. Selle loojad olid üle punameelsusest ja tegid nii maastikuliselt kui sümboolselt midagi, mida saab mitut pidi tõlgendada. Kõige suurem argument on ikka see, et ta on eelmise sajandi kõige vägevam ja väga õnnestunud maastikuarhitektuuri kunstiteos. Ikkagi õnnestus nagu nii suur maa-ala terviklikult lahendada ja nii modernsel viisil. Tallinna linn on alati väljendanud soovi Maarjamäe kompleks oma hallata saada ja see korda teha. Seni on see olnud raha taga. Praegu on Tallinn nõus selle korrastama oma kuluja kirjadega. Maarjamäe memoriaal ei ole eeskätt mingi memoriaalne koht, kus inimesed lilli toovad. Ta ei ole koht, kus korraldatakse paraade, miitinguid või midagi taolist. Ta ei ole koht, kus ülistatakse nõukogude võimu. Hetkel on kompleksi suurem ala Maa-ameti käes ehk Keskkonnaministeeriumi haldusalas. Kompleksi üleandmise peaks otsustama valitsus. Millal see küsimus valitsuse lauale jõuab, kahjuks täna ei tea. Tallinna linn alustab sügisel Jõe ja Pronksi tänava rekonstruktsioonitööd. Ehitus võtab aega, aasta ja kaks kuud ja sõltuvalt ajakavast alustatakse töödega augusti lõpus või septembri esimeses pooles. Jõe ja Pronksi tänavate rekonstrueerimise käigus uuendatakse kogu tänavaruum. Sinna tekivad eraldatud rattateed, laiemad kõnniteed, lisatakse nii puid kui ka põõsaid ja tekivad nendel tänavatel ka ühistranspordi peatused. Et tulevikus saaks olla uus ühistranspordi liin Pronksi ja Liivalaia tänavate suunas. Veel ei ole selge, kui laialt ja millal tänava uuendamine hakkab liiklust takistama, kuid linn ütleb, et on plaanis ehitusega võimalikult paindlik olla. Tänavate uuendamine läheb linnale maksma 11,5 miljonit eurot. Kindlasti see hakkab tekitama teatud ebamugavusi, see paneb inimesi natuke ümber harjutama, aga nii nagu iga remondiga on kohane, tuleb natuke kannatada selleks, et saada paremat tulemust. Tallinn jagab ka uue liikuvuskavaga oma tänavad ja teed üheksasse gruppi, mis aitab määrata, millise iseloomuga liiklus sinna sobib. Näiteks suur osa kesklinnast, Pärnumaante, Narvamaante, Liivalaia tänav, peaks praeguste läbisõidu teede asemel muutuma kõrgema kohaväärtusega paigaks, kus piirkiirus oleks tulevikus 30 km tunnis. Sama piirkiirusega alasse jäävad ka näiteks Endla ja Luise tänav ning Toompuiestee. Konkreetsed ruumilised lahendused töötatakse välja siis, kui juba läheb konkreetsete tänavate ehitamiseks, projekteerimiseks ja siis selgub see, et kus see välja nägema hakkab. Aga eesmärk tänavate kohaväärtust tõsta, mis on väga tervitatav, sest läbi selle muutub meie linn mõnusamaks ja turvalisemaks, see praegu meil printsiibina plaanis tõesti on. Tallinn loob selle aasta sügistalveks programmitoetuse väikestele ja keskmise suurusega elava muusikaklubidele. Meede on mõeldud just neile kontsertpaikadele, kes peavad üleval nii kohta ennast, kui korraldavad seal ka regulaarselt programmi. See on tegelikult väga oluline ja meil on väga hea meel, et siuke meede tuli, sest et viimased kaks aastat on suhteliselt rasked. Palju raha on kaotud COVID-i ajal ja siis seda on raske tagasi teenida uue piiranguga, et selle meedega me saame rohkem keskenduda live muusika kontsertile. Toetust antakse kuni 25% ulatuses programmi kuludest, kogumahus kuni 15 000 eurot taotleja kohta.
kuna Tallinn on nüüdsest ka UNESCO muusikalinn ja kultuurivaldkond ja just eriti muusikavaldkond on eriti olulised, siis leidsime, et tulla vastu ja appi muusikakohtadele neid toetades ja sellist nagu kindlat selja tuge pakkudes on vähim, mis me saame teha. COVID-eelsel ajal korraldas Telliskivis tegutsev Sveta baar nädalas vähemalt 4 kontserti. Praegu ollakse aga poole võrra koomale tõmmatud. Siin on käinud väga palju USA bände, väga palju Euroopa bände, Venema bände. Oleme annud võimalusi esineda kohalikele artistidele väga palju. Meie oleme alati olnud selline iseseisev koht, kes saab ise hakkama oma eelarvega, et meie jaoks on väga positiivne. Taotlusi saab esitada kuni 8. augustini ja seda saavad teha kohad, mis mahutavad kuni 1000 inimest. Eelduseks on ka see, et pool aastas korraldatakse vähemalt 10 elava muusika kontserti, millele müüakse ka pileteid. Hetkel on Tallinnas sarnaseid kohti ligikaudu 30. Ka muu maailma praktika näitab, et selline ökosüsteemi toetav linnapoolne tugi ajapikku tekitab neid kohti ka juurde, et kui siis ettevõtjatel või kultuurikorraldajatel on see teadmine, et nad ei ole üksi, siis tekib ka see kindlus sellise ettevõtmisega alustada. Eelarve maht on käesoleval aastal 100 000 eurot. Toetusmeede kehtib 1. septembrist kuni aasta lõpuni. Augusti 1. nädalal tähistatakse kogu maailmas rinnaga toitmise nädalat. Lapse toitmine on küll väga loomulik, kuid endiselt on palju vastakaid arvamusi, kus imetada ja kui kaua seda teha. Tänasel ITK naistekliiniku korraldatud imetamispiknikul arutati mitmeid värsketele emadele olulisi teemasid, ka avaliku imetamise tabu. Mina olen kahe käega seda poolt, et on vaja imetada seal, kus laps just kui paraku tahab süüa, mitte niimoodi, et sa hullult vaatad, nii kuhu ma nüüd jooksen ennast varjima, et kus ma nüüd imetan. Laps ei oska oodata, see on temale maailma lõpp. Paraku on palju näiteid, kus avalik imetamine mõnda inimest häirib. Õnneks on sellest rohkem rääkima hakatud ning aasta-aastalt on olukord ka veidi paranemas. Kui me ise sööme, siis me tahame ka süüa laua ääres, valge lina ääres, kui on veel pidulikum sündmus, et laps ei erine meist. Laps on ainult väiksem vorm inimesest. Ja sest, et täna on neid inimesi, kes sallivad ja kutsun üles mõtlema neid inimesi, kes peavad veel oma sallivust kasvatama. Lisastressi pole värskele emale tõesti vaja, kuna imetamine ei pruugi alati libedalt minna ning tekkida võib mitmeid muresid. Esimese lapsega, mis on sündinud 17 aastat tagasi, oli hoopiski nii suur mure, et ma ei saanud ta kohe rinnale ja ma ei saanud abi väga ka, sest tolle ajal ei olnud väga arenenud see imetamise nõustamise teema. Ma sain ta lõpuks rinnale ja sai imetatud poolteist aastat, mis ka kui võtta too aeg, siis on siuke nagu ebaharuldane. Et ole ajal või räägite, et aasta ja kõik nagu lihtsalt paned kinni kraanid nii-öelda ja kõik. Palju arutatakse ka täna, kui kaua on normaalne last rinnaga toita ning ka pikalt toitmisele vaadatakse tihti viltu. No, imetamine emale on välja toodud, et see vähendab vähiriski ja lapsele on see väga tugev immuunsuse tõstmiseks ja põletiku vastased ained kõik, mis sa mitte kuskilt mujalt ei saa. See on ikkagi ema ja lapse ühine otsus, kui kaua. 1 aasta, 5 aastat, 7, mida iganes. See on täiesti nende otsustada, mitte kellegi teise. Tänapäeval aitab lapse toitmise probleemidele ja sellega seotud küsimustele lahendus leida imetamisnõustaja, kelle poole tasub pöörduda ka siis, kui piim erituma ei hakka. Tihti on võimalik olukord ümber pöörata. Tallinna vanalinna ümbritsevatest roheparkidest leiab mõned puutumatuks jäetud oaasid, kus loodus elab oma elu. Nüüd paigaldati nende ligidusse nutikad infotahvlid, kus saab iga üks nutitelefoni abil välja uurida näiteks seda, milliseid haruldasi taimeliike või lausa imetajaid on neis südalinna parkides märgatud. Millised loomad siin kesklinnas pesitsevad? Siin on QR-kood, mul on nutitelefon, uurime järgi. Minul toob siin välja 3 imetajat. Harilik siil, hall jänes ja nahkhiir. Võib tunduda, et iga päev neid ei näe, ei näegi, aga kui te jalutate siin Schnelli tiigi juures või Schnelli pargis, siis pange tähele, kui mõni lind lendab väga huvitava trajektoori järgi, siis suurema tõenäosusega see on nahkhiir, siis nahkhiir teebki huvitavad vigureid õhus.
Linnaloomade jaoks on aga suuri mohuallikas kahjuks heatahtlik inimene. Head inimesed tahavad kõiki elusaid asju toita, see on kõikidele ahvidele omane ülemuse kompleksi rahuldamine. See, kes jagab toitu, on ülemus. See on absoluutselt kõikidel niivisi. Pärdikutel, šimpansitel, eks ole, ja loomulikult ka inimesed. Kuid paraku loomad väga kiiresti harjuvad sellega ja see on loomulikult loomale lihtsalt hukata. Kuid tulles taimemaailma juurde, laiuvad muide Tallinna vanalinna ümbritsevatel rohealadel ka pealinna vanimad puud ning muidugi meelitavad neil aladel kasvavad taimed ligi mitmesuguseid putukaid ja linde. Näiteks Schnelli pargis jalutades võib kuulda isegi ööbiku laulu.